Thik salsa nijini no supporter tongmani, phiyaba tabuk khe tangwi hinjaknani nangkha Patal Koina go back, Patal Koina chi chi hwnwi seleng masingsa khuk peplanani nangkha. Abai kheno tini kwrak salo Ompi bwkhasteni Thaidu Community Hall o tongmani Bharatiya Janata Party ni joining program. A program o phai manjaknani kok tongmani borom gwnangjwk Patal Koina Jamatia. Phiyaba o kokno khwnawi tong kosong tongnai lukurok tungphla laijak belaino. Tabuk tong kosong tongnai lukurok o koknono sao, dopha mwthangjaknani kokno samani, dopha phiyokjaknani kokno samani, o kok tabuk khe biyang kwmawi thangkha hwnwi. Phiyaba tini o Ompi hatio simiya kwbangma thaio, haiya khe ba kwbangma jagao no nukkhwna bana kosom tisalaiwi Patal Koina go back, Patal Koina chi chi hwnmani khorangrokno. Tini o Ompi hatini tong kosong tongnai lukurok bwkha dukhu nangjakmani hinkhe borok thwngjakmani, borok thokogwi chajakmani aborokno kwlangna bagwi bana kosom tisalaiwi khorang tisalaikha hwnwi sakha. Tabuk lukurok tamo sa khwnai naidi. Laharo tamni bagwi o bai khe kaisa bana kosom twi o bai khe norok laharo ongkharnani nangkha? Hambai belai belai kheno media takhukrokno bo tini ang kok sanani jora manmani bagwi. Ang tini chini bukhuk Patal Koina omo hai khe chini lukurokno bwkha kosto phwnangwi, bwkha dukho phwnangwi puila bo chwng rikha thikno bini o tomungno chajagwi chini bagwino kaham khainani bagwi bo ongkhorwi phaikha, mwtaini rup swkai phaikha hinwi no chwngbo chajagwi bono chwng rikha. Rimani yagulo bo chwng tabuk omo hai khe bini tomung sitra nukmani bagwi bwkhao joto boroknino kosto nangjak. Hwnkhe omo hai bo wngnani ta wngthun, bini o tomungrokno bo yakarthun, chwngno ano aro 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 twlangwi henek penek rok bo ta satun ta khlaitun, self help group group rok hinwi twlangwi aro bo meeting meeting rok hinwi ni hinwi chwngno podre pod khainai, podre pod sanai, bo omo khaidi, ahai khaidi, irai khaidi rok hinai. Aboni sai ang khe bono muchungo tamo khlainani, yathek togwi sokbaiwi achukri toninani, bono tai kunu khaiya. Omo hai khlai tonnani muchungo, bo chini bagwi henek penek ta satun lukurokni bagwi. Aboni bagwi si o agi chini rangno twlangmani, masa waini waitham rok phai phai chanda sanwi twlango, NRC khainani hinwi, o rangno chwngno phirok rithun hinwi ang tini ma hino. Belai belai kheno hambai ani kok orono mwthangma. Hai khe bo to tabuk sai tongkha, Unity Greater hinwi sai tongkha, hai khe bo to kahamni bagwini hinwi sai tongkha, oborokno twi le nwng tamo sanani muchung? Ang mone khlaio je bini obo kunu dino kaham wngya, je ani uansukmani ang khe uansugwi naio, bini obo kaham hwnkhe agi chengphuru simino kaham wngwi thangkamo. Tabuk sa jora se bini kaham lamano ang nasik naimani bini obo hamnai jat wngya. Omo hai kheno bo tongnai, omo hai kheno buino thokinai. Hai khe tini Patal Koina borokni o jonosobha wngya khe ba luku kuthum panda o phai khe norok Patal Koina no tamo khainai? Patal Koina no tini khe chwng kasunwi, chini rang no sanwi, chini a je namani no phirok ride chwngno, chwng omo hai se sanai bono tini, oboni bagwi se chwng ma ongkhor se o bono tini o jaga o wngkok nani bagwi, atkok nani bagwi, chini a rang no phirok rina nangnai nai je khai phano hinwi se chwng khai. Hai khe bo tini o Patal Koina hinjaknai bo o borokni luku kuthum panda wngya khe ba borokni o meeting o phaiwi bo norokni rangno kalangwi thangwi manya hwnkhe le tamo khainai norokni bisingtwi? Kalang thangmai khe bono yathek togwi swbai achukri tonnai, bo ayang uyang ta malthu, ta magrumthu. O hani borok rokno bo belai khe jontrona ri sukha, ang joli sukha. Ang nije se ma rohorwi tongkhai, nogo jodi tin char jona tongkha hwnkhe buma kwrwi phuru bupha tongo, bupha kwrwi phuru bwsa chwla phano tongo, bwrwi phano tongo, san paikha hwnkhe chwrai rok phano sikla kotor rok hwnkhe si bwle borok bo nijini generation to generation hamnani bagwi borok bo i kahamni bagwino phaima ba ridi hinwi rilaio, hwnkhe bono kaisa se pach jona soi jona thoki tongma kwlaio, aboni bagwi ang tini belai belai kheno jolio.